Halo teman-teman, kita berjumpa lagi ya. Hari ini kakak mau mencari mainan menggunakan keranjang biru ini teman-teman. Ayo kita cari bersama teman-teman. Let's go. Di mana ya teman-teman? Widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan mainan. Wih, banyak sekali. Wadidaw, lihat. Ada truk pemadam kebakaran. Mantap betul. Kita kumpulkan di keranjang teman-teman. Wadidaw, lihat. Ada mainan mobil polisi. Mantap betul. Ayo kita kumpulkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada mainan truk eskavator. Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, ada yang berwarna kuning. Widih, ternyata truk molen. Mantap betul. Kita kumpulkan. Wadidaw, ada yang berwarna putih. Widih, ada bus telolet Basuri teman-teman. Mantap betul. Kita kumpulkan di keranjang. Wadidaw, lihat, kakak menemukan mainan truk pengangkut pasir. Mantap betul. Kita kumpulkan di keranjang. Ayo kita coba cari lagi teman-teman. Di mana ya mainannya? Widih, widih. Lihat teman-teman, ada tumpukan mainan lagi di sini. Widih, lihat. Ada mainan truk kontainer. Mantap betul. Kita kumpulkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan truk keren. Mantap sekali. Kita kumpulkan di keranjang. Widih, lihat teman-teman, ada mainan pesawat terbang. Mantap betul. Kita kumpulkan di keranjang. Wadidaw, ada yang berwarna merah. Widih, widih, ternyata mobil balap. Mantap betul. Kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan truk tangki Pertamina. Widih, keren sekali ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan truk molen.
Mantap betul. Kita kumpulkan di keranjang teman-teman. Ayo kita coba cari lagi. Kita keliling di sekitar sini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Widih widih, mainannya banyak sekali. Wadidaw, ada mainan mobil polisi. Mantap betul. Kita kumpulkan di keranjang teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan helikopter patroli. Wow, keren sekali ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan truk molen tapi berukuran kecil. Mantap jiwa, kita kumpulkan. Wadidaw, ada yang berwarna biru. Widih, ada mainan motor polisi. Mantap betul. Kita kumpulkan di keranjang teman-teman. Widih widih, lihat teman-teman, ada bus telolet berwarna hijau. Mantap betul. Ayo kita kumpulkan. Widih, lihat, ada yang berwarna biru juga teman-teman. Keren betul. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wadidaw, ada yang berwarna merah teman-teman. Wih, bus Tayo lagi. Mantap sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Kita simpan di keranjang. Wadidaw, lihat teman-teman, ada yang berwarna merah. Wadidaw, wadidaw, ada truk forklift. Mantap betul. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Widih widih, lihat teman-teman, ada mainan truk loader. Keren sekali ya teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Kita simpan di keranjang. Wadidaw, lihat teman-teman, ada truk pengangkut pasir. Berwarna biru ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan di keranjang. Widih widih, lihat teman-teman, hari ini kakak sudah mendapatkan banyak sekali mainan. Kakak pamit dulu ya teman-teman. Kita kembali besok lagi. Dadah teman-teman.